Nei. Býttu, Lóa var í þessu borginni? Hæ, ég heiti Þorgrímur Þráinsson. Reykingar eru heilsuspillandi og sóðalegar. Þær draga úr námsárangri og skerða starfsgetu. Þorgrímur Þráinsson er rétti maðurinn, rétti megin við lögin og ekki halda að þú sért sá sem sleppur. Þorgrímur Þráinsson hefur drepið í fleiri skurpum en nokkur annar. Þeirra mótmæla listamennirnir Birta, bíddu eftir mér. Mér leiddist hér tíma en nú langar mér með þér. Mörður, varstu búin að lesa textann? Ok, höfum það á einsku. Yes. Og mér finnst að þetta var að reyna höfða að spila til ungu kynslóðarinnar og þess að stingið upp á nafninu samfylkingin.is. Jæja. Hvað segið sameinaða aldrei? Nei. Hvernig finnst ykkur sambóð? Sambóð? Nei. Guð hjálpi, stelpu, við verðum bara að gera eitthvað, við erum bara ekki að ná til kjósenda. Fyrirgjöðu Össur, þú ert nú ekki einu sinni að ná til mín yfir borðið hérna. Sko, það sem vantar hér er sexið. Hvað meinarðu með sexið? Jóhanna. Hefur eitthvað mann hugsað um að fá það sílíkon? Sílíkon? Sílíkon, já, aðeins svona til að þú veist, ha? Aðeins. Eru þau góði? Hvernig stelpur heldur þú eiginlega við síðan? Þeir ekki það, Sjónfríður. Hefur þú eitthvað mann farið inn á Astró, byggað þar upp dverg og farið með hann heim? Astró? Ég hef nú genið svona komið inn á þann stað. Það sem andar hérna er sex! Það andar sex! Hér, sexin, það er það sem andar, með sex, þú take a look at this. Sexið selur. Selur? Nú, þú talar bara eins og við séum eitthvað söluvara. Ég held að við vorum hérna í pólitík. Jesus Christ. Ná, stelpur, við verðum bara að gera eitthvað. Sko, ég legg til að þið pósið öll nakin. Sjáðu bara hvernan allir. Þær fengu 1000 áhorfendur og unni í talana 2-0. Litlir flokkar lengjast mest. Fyrirgeðu sjónu mín, hvar vorum við? Bóta að gera. Já, þú varst búin að kaupa eyjarnar hana fyrir vestan, fjörðin fyrir austan, skólahúsin á eyðum og sjónvarshúsi. Það varst að kaupa gamla sjónvarshúsi. Bara en gamla. Hótt ég. Hæ, ég er Þorgrímur Þráinsson. Samkvæmt 43. grein tóbaksvarnalaganna, annar kafli, 4. málsgrein, er bannað að reykja á opinberum stöðum. Þorgrímur Þráinsson hefur drepið í fleiri stubbum en nokkur annar. Vökul augu hans fylgjast stöðugt með ólöglegum reykmekkum. Árlega þegar 100 Íslendinga af völdum reykinga. Enginn reykingaglæpamaður er óhultur meðan Þorgrímur Þráinsson berst gegn þessari óværi. Nei, hæ. Ég heiti Þorgrímur Þráinsson. Samkvæmt 87. grein tóbaksvarnalaga er bannað að tala tóbak eða reykingar nema í neikvæðu skilningi. Enginn reykingaglæpamaður er óhultur meðan Þorgrímur Þráinsson berst gegn þessari óværu. Sjást. Þorgrímur Þráinsson er rétti maðurinn, rétti megin við lögin. Og ekki halda að þú sért sá sem sleppur. Það er svo orðtæki segir, þegar maður er komin ofan í holu, hættu þá að moka. Hættu að moka. Eitt spaði. Það er eitt spaði. Ég meina, borginni er svo illa stjórna, það er eftir því tekið. Já, ég segi 3 titlar. Já, ég hef tekið eftir því hvað þessari borg er afar illa stjórnar. Já. Hann er spynnt og veist að ég er í megrun. Já, en Davíð minn, það er engin kolvetni í þessu. Alveg svo það, Davíð, þetta er alltaf mann aumingir hann í borgarstjórnarflokknum hjá Sjálfstæðarflokknum. Þú ert eini maðurinn sem getur eitthvað í Sjálfstæðarflokknum. Þú verður bara að taka borginna. Ég get ekki verið allstaðar. Dondi Góti, nú er komið að þér. Er vistilega enginn að hlusta það sem ég er búin að vera að reyna að segja þetta? Ég sagði 3 titlar! Nei, Kári, sko, þú verður bara innrækta Davíð.
Þú er svo hann geti bara bæði stjórnum landinu og borginni. Hvers konar motherfucking creep ert þú eiginlega? Já, ég meina, hvað ekki Davíð búin að gera fyrir þig? Ég get ekki klónað neitt. Manneskjan ekki bara röð af mismunandi nýturbásum. Manneskjan miklu flóknari fyrir bara heldur en það. Manneskjan allt sem hún gerir í lífinu, manneskjan allt sem hún gerir. Hún Nú bara klónar þú mig, Kári Stefánsson, og ekkert múður. Nei, ég hef bara að halda sætinu heitur. Já, nú. Blessaðu Björn, Davíð hérna. Já, sæll. Herðu, hvað áttu við með að binda end? Herðu, þetta gengur ekki lengur. Hvað? Hvað? Nei, hlusta nú vel. Viljið hafa smá þögn þarna, ég í símanum hérna. Hættu þessu. Björsi mín, sko, hlusta nú. Þetta gengur ekki, nú er komið að þér. Já. Viljið passa skál, passa skálina hérna. Er einhver hérna hjá þér? Ha? Er einhver hérna hjá þér? Nei, ég bara að tala við sjálfan mig. Já, þannig. Já, erum nei Björn, sko, borginni svo illa stjórnað að það eftir því tekið. Nú komið að þér. Davíð, þú getur treyst mér. Góðan dag, ég held ég fram að þetta sé mjög góðu dagur, Davíð minn, Dabbi kóngur, whatever. Ég held ég fram að ég hafi leyfið til að byggja hérna grunn, einhvers konar gagna grunn, þó að læknafélaginu hafi enn og aftur tekist það egna íbúum hérna. Þegar þú komin hann í holu, hættu þá að moka. Ég er þar sem að sólin rís, þar sem sólin sest, þar sem sólin skín. Já, ég er þar, ég er allstaðar, ég er kóngurinn yfir Íslandi.